Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan a Carlo. Adinan inlanad. Ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritak iti biyag. Tabarang makaibati ti adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Carlo. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anak ko, ano sa inyo ti agiskwela Tauray marigrigat tayo, kat makaadal kayo kumakadagiti kakabsat mo. Wananang, kastamot at talaga ti aramidan mi kadagiti kakabsat ko. Nasaya at no kastanak ko. Tamarigrigat tayo mat. Iso adito'y abanda tinang ipatakdaran mi kadatatang yu iti kalkalapaw tayo. Wen nga rod nanang, danda ni may nga oras ti pagnaan mi, sa amin tumadanon ti eskwelahan mi. Ano sa inyo ti magmag na ama pa nag-eskwela, anak ko? Taanya ngay nga rod, kat adayo mat ti eskwelaan manipod dito'y balay tayo. Basta gagatan nyo ti agadal, tapno di kay maipada kada kami adadakkelyo. Di kayat mi, saan nyo kumaamapadasan ti permi a kinarigat, anapadasan mi manipod ubing kami. Nanang, Ikarigatan nyo apasayaatan ti panagbiagyo, anak ko. Imunan dagiti dua kakabsat mo. wen nga rod, kaslasan da mabambannog. Idinto tasyak, sa anak pa ila anarwam itinawatiwat a pagnaan tayo. Kat anyangay nga rod. Mabannog tayo mata talaga. Iso nga ginalata pa'y. Mabisinak. Bawasak pa'y man tibalon ko. Ha? O sige, mangan kalat ta. Manganta Sige lang, Chester. Imbag ka pa'y. Tauray agpadpada man nalon dagiti dadakkel ta. Ngam naimaslat ta dagiti balbalunam. Kas ita, adda fried chicken na balon mo. Kun adu pa'y ti balbalunam. Iso nga rod ako nakamanganta. Tado mo to pabalon ni nanang ko. No makipanganak kan ka ita, anya nga iti kanam to intonal daw. Ado nga rod ti balon ko. Adda pa'y may sa lunchbox dito'y bag ko. Ha? Kasta ka di? Wen, iso amangan kakit din. Taituloy tatimag na inton madamdama. Tapno di tamala daw iti klase. Amo yun, nanang. Umapalaki ni Chester. Oh, apay anak ko. Agpadpada kayo lang mat iti trabaho ka dagiti dadakkel na. Ngumapaya ka na yun anaimas ti balon na. Idinto tada kami kadagiti kakabsat ko. Pasaray tuyo ti sidain mi. Numaminsan, inapoy lang ti balon mi. Ay na anak ko, di ka umapapal kan kuana. Taad dadagiti di mo amo ang mapaspasamak dito'y lugar tayo. Ha? Ang ngangay dagita? Di ka nagdamag anak ko. Maawatam to ti amin. Uray ipalawag ko kan ka ita. Amangan no di mo matla maawatan. Ay na, saan ngamin nga amo ni Carlo nga anak ta? Nga da illegal nga aramid ti ama ni Chester. Ibagak ko makan kuana. Nga agmulmula kan aglaklako ti ama ni Chester iti may parit abulong. Ngam panagkunak, di na pa'y maawatan unay no ipalawag ko kan kuana. Kan may sa, amangan no maibaga na pa iti sabali a tao. Uno saan, madakamat na kan ni Chester. Narigatan, amangan no datapay ti mapabasol, amang iwarwaras iti day taabanag. Wan lakay, iso adya kun imbagbaga iti anak ta. Nasayat mat. Saan nabalay, saan lang adat ti makam mo, iti illegal nga aramid ti ama ni Chester. Uray dagiti karuba tayo, amu damat. Awan lang amin ti makaiturad kada tayo dito amang ipulong iti otoridad iti aramid na. Una, tanarigatan. Nang runa, katadadamag ko, a konektado dagiti guns. Kanada kan upay imot da apaltog. Wan lakay, iso anarigat ti agsasaong.
Chester, kaya't ko ti makipagtrabaho kinitatang mo. No adda mabalin pangisarkan na kanya katrabaho. Ay katuwa na. Day talaga yam. Idi pa'y la ko mga imbagam Amom ka di. Nga idi pa'y lang agsapsapulak iti kadwak nga agdeliver. Kastaya? Wen. Lumaklakay nga minan ni tatang. Kahit mabambanugan iti kabibiyahe na. Iswa siya kung ti pinusgan nang agi-deliver. Kasta ka di? Wen. Isu nga agadal kamot nga agmaneho. Iti kasta. Ada karilyebok. No day tang adda i-deliver tayo. Sige, basta suruan naklakit di. Ariglado, Carlo. Kahit mangkita ka pa'y. No adda kayat na makitrabaho. Tapno adda pa'y may sa akadwata. Anak ko, gapu iti pan nakisursurot mo kanit, Esther. Mabaybay amsamot kan ti panagadal mo. Palubusan ka sumurot kan kuana. Ngam alwadam. Tamangan, numairubo ka. Saan, tatang? Di kay madanagan? Ngam naibagak mo kan ka. Dagiti mangmangag mi asayang gusang. Maipapan iti pagsapulan da nga agama. Natang lang mat dagiti idil-deliver mi, tatang. Ken may sa? Noawan mat ti klase mi sumursurot ak kadakwada. Ket dakkel at tulong iti panagadal ko ti panagtrabaho kadakwada. Makatulong ak pa'y kada kayo. Ta medyo dakkel mat itadda asweldok. Anak ko. Ngam adalat tadanag ko. Jak lakit di kayat maisagmak ka. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. At to'y tibingay mo iti in-deliver tayo. Dakkel da iti Basta makadeliver tayo anasayaat. Ad-adu pa'y agrasya, ti dumtang kada tayo. Alam da ito'y. Usarmanan, tapno di mo marik na ti puyat kan banog. Ngam amangan mat no madadal ti salon at tayo. No kanayon ti panagaramat tayo iti da ito substance. Saan? Sige, alam kiti dato yun. Anak ko, apay matan ang nagsardeng ka iti panhagadal mo. Pasensya kayo, nanang. Ngam talaga masaduta kong nga gadal. Isuntumot lang ang kwarta ti biro ka, kinton makaadalak. Ngam anak ko, may mayat ko man numakalpas ka iti kursong. Nanang, dakkel mo ti masapsapulak iti trabaho kita. Isu adida kon alaw ko yan nga agadal. Ta talaga masaduta kon. Kanya kon mayulo ti agadal. Ala, di da ka mabali na pilitan, anak ko. Ngam sapay la kumata makapagpanunot ka, kat ituloy mo matla ti agadal. Kan numabalin, agikat kang kas trabahador da Chester. Ngamin, di mi kayat ang maisagmak ka. Agi-deliver tayo manan. Kat sigurado, dakkel manan agatad ti pagbibingayan tayo. Lakit di Basta baligi da ito ya pag natayo. 100%. Baligi pards. Takampanteak. Adida tayo matiktikan dagiti otoridad. Wanat kit di Tanabayagan nga awan ng sita kada tayo. Wayne, iso nga ro takampanteak. Narnakan samat ni Jerry. Di mat matagtagari. Un nga ro. Bayam latan. Tapno makain na. Ada checkpoint. Un nga peso. Apay aditay natunugan adagos. Ngadagayam checkpoint iti dayto adiso. Kasano itan? Anya ti aramidan tayo. Amang ano mabisto tayo. Sapay di tayo na ilamang anaimbag dagiti kang runaan nga i-deliver tayo kuma. Agsagana kayo. Tapasi utak tilugan. Anya, ngam amang ano nakarkaro ama isagmak tayo. Basta, siyak ti makam mo. Imbaglakit din ta nakalagto ak manipod iti truck. Saak simpok iti kasamakan. Isu adidak na imano dagiti pulis. Nakita ka na punta ni tibala ni Jerry.
Sapay la ko ma. Tasan na grabe ti tama na. Nimet Chester. Diyak amon tinapasama ken kwa na. Awagak ti kapsat ko nga da ije Batangas. Tasukunen nak ije bus terminal ije Manila. Ading ko, manipod adda ka dito'y Batangas. Mapalpaliiw ko kasla awan ka itibukod mo a panunot. Manang, Nasaysay at siguro no kuyugan kalaangan nga ag-surrender iti autoridad. ha? Manang, mabuti ngak. Di rumpang nga agbutang ka. Di na kamot basta ibalod. I-assess dati sitwasyon mo. At dadag iti programa ti gobyerno a makatulong kan ka. Manang, saan nga ta maisag makaklaang no kasta ti aramidak? Saan, ading ko? Napatag ka kanyak. Kat kayat ko anasaya at ti pagbanagam. Iso atong palan nak kuma. Nasaya at mat, tanapanunot mo ti si tatalugod asimukon. Wen ma'am, mabuti ngak ko ma. Ngam inanloko inak ni manang ko. Wen ma'am, tadyak kayat nga enteramente a madadaal ti biyag ti kabsat ko. Nasaya ti kasta, ma'am. Ada kayo a support system na. May enroll ka nga rod iti rehabilitation program ti munisipyo. Katsapay la ko ma, tailepas mo dayta a programa. Wen ma'am, tatalaga kayat kong ti agbalbaliw. Rumbang lang ang ading ko. Tulungam ti bagim, tapagsaya atam metla dayta. Iti manon na bulan a panagat atendar tayo iti dayto a programa ti munisipyo. Para kadagiti kaskada tayo. Ado tinaadal ko. Ado dagiti naamiris ko a kinadakas nga inararamid ko. Oray siya, Carlo. Bidot at talaga dagiti inararamid ko. Gapo iti panagayat iti kwarta. Nga iso ti ramot ti amin a kinadakas. Nadadahal ti biyag ko. Naigumonak pa yan iti may parit a droga. No inanusak ko mati kinarigat. Nalabit. Nailapas ko ti panagadal ko. Agpada ta, Carlo. Katsapay la ko ma, tababaan iti dayta programa. Agtuluyan ti panagbaliw ta. When ay da. At damot la kada ta. Iso ang masapol a determinado ta. Amang pasayat iti biyag ta. Unmat kiti ah. Kas kadagiti kakadwata ditoy. Nang runa dagiti agtutubo. Babaen kadagiti na istoryada. Nadadaal matibiyag da. Gapo iti may parit a droga. Kat amangan pay. No dagiti inararamat da idi. Kat naggapo kadagiti indil-deliver mi idi. Nalabi ta kasta, Carlo. Iso ang masapol ti determinasyon. Iti panang baliw kadagiti madi nga aramid. Ala barog, no kayat mo ti agtrabaho, kalpasan ti rehabilitation program. Isarag ka iti kabsat ko nga adda pabrika na ditoy. Ay na, agyaman ako na pastora. Talaga kayat ko tiyak trabaho. Wen, kat makita kadakkel ti nagbaliwam. Kat sapay la kuma, tasaan nga agsardeng ti panagdengdengag mo, iti sasao ti Diyos. Kalpasan da iti a programa. Wen, Pastora Soraya. Umayak to iti ayan nyo. Tapno maituloy ko ti panagserbik iti Diyos. Kas, na-share ko idin. Saan ati relihiyon ti mangisalakan ken ka? No di ka ti relasyon mo iti Diyos. Ngam nasaysaya at lata, no ada pakikapengam asimpaan. Wen, Pastora. Ket pagyamanan kayo amin ang nakatulong kanyak. Tapno maisimpa ti biyag ko. Ti Diyos ti tumulong ken ka? Tapno agtultuloy ti panagbali mo, barok. Ita, makipagigyan na kada Pastora Zoraya kat agtultuloy ti panagtrabahok iti pabrika ditoy Batangas. Sapay ko ma, tagbalin nga adal da ito'y apakasaritaak. Kat didak ko matultuladen kadagiti madi nga aramid ko. Iunay-unay ko nga awan tinapintas a masakbayan iti droga. Inmulam man, inlakom man, wenno inaramat mo man. Alakastan, ketagyamanak. Tuy pagayam mo, Carlo. Carlo, pagayam ko, agyamanak mat iting kapanangibinglay, iti pakasaritaam. Kat masiguradok,
Ada-adal nga ibati da ito'y pakasaritaam kadagiti dumdumngeg. Ket kablaawan ka, iti panagbalbaliw mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Carlo, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, kaniti madireksyon, Virgie Paglahi. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan ang Marshall, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa akadagiti ibagbagada nga under di saya a mister. Ngem panagkunak ket saan? Jaklaeng kaya ti apa, gapot ay ayatek ti asawak. Ngem itilikudan ti kinasingpat ko, na aramid nakpailaeng alinoko ti asawak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Marshall. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Lakay, sikat ti aglaba ita, adda meeting ije pagadalan ni Nelly, mapanak makimiting. No kayat mo mat, sikat ti mapan makimiting, tasyak ti aglaba. Ay, si kalatan ti makimiting, bakit? Amumat sa anak ang makimit-meeting. Ang mga nudyak mo't lang maawatan ti pagmimitingan mi. Si kalat na nga roden ti aglaba. Saya atam ti aglaba Wen kadi... Ang mga numaladawak ang makasangpat, agluto kan tulatan, Di mo iyuray kanyak ti panagluto, ta ang mga numaladawak. Wen bakit? Di ka madanagan. Ne. Si kamanan ti aglablaba, pare. Napanan ni kumaray. At meeting na iti pagadalan dag iti anak mi. Sus, sapay umay ka kumaawisan. Ha? Agparti iti baboy ni nanay saing. Ket kunana, adagasan ka. Isupay kumakat, dya itid na akar ni atangdan ti agpartay. Sayang agpaiso Nairanamot nga danapanan ni bakit. Panawa mong talablabaam, taituloy nanto no sumangpet. Ay sus, sigurado nga agar malait man tingiwat nan. Aging gatrabi Kat sabalin tumanen asilid, ti pagturugan na. Ipalubos mong tumot nga main, akas tati aramiden na kan ka. Baybayak laeng, tapnawan ti apa. Kastoylangan paray. Numalpas kang aglaba, sumarunukan to. Idardaras mulat tante aglaba. Agluto akpay, pare. Marabyan to ni bakit kong agawid. Agunget to dayjay, no awan masangputan na analuto. Ay, talaga abili bakmat kan ka pare. Ang kita ama, tapnusan asubsubraan ni bakit mo. Isukat nga ibagbagada nga under di saya ka. Takas tati aramiden ni bakit mo. Bayam latan nga ibagada ti kayat da. Awan mo't siguro ti dakas iti araramida. Jak lang amin kayat nga agapa kami kini bakit ko. Napanan ni nanang mo, Nelly. Sika mo tinagluto. Mapan ka no agpadalos iti kukuna, tatang. Ada ka no darayan na nga agpabunyag ington bigat. Kasta ka di. Sino nga tati agpabunyag? Anak sa kano ti am-am mo na. Sino nga ta? Kasla na ibaga na abalo day jay ng am-am mo na. Kasta ka di. O sige. Nung nakaluto kan, agidasar kan, tamabisina kon. Nabanugak anapan nagarado. Ay, mabit day to yan, tatang. Oray, saan tayo nga roden nga orayan ni nanang? Lukunayo ang mabisin kayon. Mangantay tulatan. Tatang, kitaan nyo day to impose ni nanang.
kasla nakadagdag kat day ditong galmay sa diti kadwana. Kita man. Ne, unyag paiso. Kaslamat na bayagdan nga agam amo iti dayta abalo. Tatang, da kayo ngay. Saan na kayo nga inimbitaran? Saan na kayo kading am mo, dayi abalo? Amam mo nak, ngam di nak makasarsarita, tas anak matarumrumwar. Kat ni nanang, kanayon na nga ro da makasasao. Apay akas lang close da. Bayam, damagak intong sumangpat ni nanang mo. Kaslamot na deket kayo launay iti dayjay abalo. Kat, ugali na Ta isulakit nga rod ti kadkadwak no kas di amapanak makimiting. Siyempre, agis istorya kami. Una, ngam nalas sakitaan. Anya nga iti ibagadag iti makakita iti impost mo. Ay naawan ti madingar aramidan mi iti impose ko. Anya nga'y kumati ibaga ti makakita. Ang mga no ibagada abay-bayaan ka, iti kayat mo nga aramidan. Ibagadan tumanan nga anderak. Ay na umapal ang dagita amang ibagbaga iti kasna. Ala, gusto man lang. Maturog ta nga rudan. Ay naanak ko, panagkuna, kasaumon ti asawam. Adda nakaibaga kanyak nga da relasyon dakin ni Tunyo Abalaw. Ay, mangibabaing. Kinasarita kong ti asawak nanang. Ngam kunanang awan ti madingar aramiden da. Ulbod ti asawam. Adda ladawan nga insenda kanyak. Siya kanaw ti mangipakitaken ka. Tamaasyandaken ka nga ananderan ti asawam. Ita, lipliputan na kapay. Kita day ti aladawan. Oh. Agin inarakop ken agin inagakda. Ti awanan pa ina babae. Nakasingsing petaken ko na. Tungpalag amin akayat na. Ngimday talaang ti isubad na kanyak. Agkalma ka kumalaang anak ko. Amangan no makaaramid ka iti pagbabawyam iti uti na. Ay, anya nga iti planom ita. Papanawa kong dito'y balay. Basta agtanang kalaang anak ko. Agpanunot ka iti nasayaat. Daytay saan mo apakaisagmakan. Agyaman ak nanang. Kat didak pakadanagan. Jak agaramid iti may kaniwas. Mapan kakadimanin iti ayan ti lalakim. Nagsaritaan tan ti may papan iti dayta. Dinaktaktakan iti papanak. Alaam aminan akawas mo, tapumanaw kan. Sumurot kan iti lalakim. Total, awan mutla ang serbim nga asawa. Amo kon ti amin. Saan kan ang makapaglipak? Gaputaad da nakaala iti ladawan yu adwa. Sige, tangay amumon ti amin. Ibaga kon tipod no. Nito nyo itan ti ayayatak. Awan maaramida, taday takat nga rod ti mariknak. Iso abay-bayan na kamin. Aklunam kuman ti amin. Saan kan apagan sadot nga asawa? Alaamun amin akawas mo, kat pumanaw kan. Itilaksid ti kinasingpet ko kan ka. Lipliputan nakgayam. Awanan ka itibain. Sige, pumanawak. Ngam alaak ti anak na. Ngamin, masiguradok ananamnam ay tibiyag ti anak na. No siyak ti sumurutan niya. Siyak ti ama. Iso asyakon ti makaamukin kwa na. Kabalak apagadalan ti anak ko. Saan amabalin? Gaputa siyak ti ina. Iso asyak ti sumurutan na. Pues, ti anak mo ti damagam. No kayat na ti sumurot kan ka. Sorry, Nana. Ngam di tuyak balay nga agyan. Sana ka sumurot kada kayo. Kasi mat ni tatang. Awan agluto iti kanan na. Ngam anak, siyak ti inam. Iso arumbang laang asyak ti sumurutam. Saan, Nana? Diyak kayat? Umay kayon tulangan sa rungkaran iti kunkunayo apapanan nyo. Pasensya kayon. Sapay ko mata maawatan da. Oh, nalawag mat siguro ti imbaga ti anak mo. Irubwat mon amin agargarit mo kat pumanaw kan.
Jakon kayat amakita ti panagruprupam. Ikagay mo, pare. Maragsakan kami ang makakadwakan ka. Pasa. No kasto, nga nagpaparti iti baboy. Tagay. Wen pare, tapi napanaw kon ti balangkantis nga asawak. Ti awanan bay na babae? Anya pa lang ti sapulan na kanyak? Pare. Anya matidamag mo, maipapankan kwa na itidinan nito nyo. Awan bibiyang kun kankwana. Ngam kunamat ni Nelly, asarong karan na ti inana. Apaman nga bakasyon da ito'y. Isunto ti pagdamagak, no kumustan ti inana. Manumot na abulan, sipod pimanaw ti asawam. Awan kadimat planom ang mga asawa manay. No adda dumteng. Ay, nasayata. Hanggang no awan. Bayamon. Saan ako nagsapol? Ubing ka pa, pare. No kayat mo, adayam amokan ka. Ti katulong ni Nana Lydia. Aywan, napintas na jay. Balasang dayjay. Ngam, adamot tan edad na. Imbag dayjay ata nagagat. Kahit maasikaso na ka. Isungar mo mon. Didak man sugsuga na kasta. Hanggang bayan nyo. Panunutag pa'y nga umuna. Kumusta nga iti panang bisitam kininanang mo, anak ko? Hinjak man amo, tatang. Ngam, apay akas jay. Kaslasaan ang naragsak ni nanang ijay. Ngam maragsakan ang nakakita kanyak. Inarakop na kiti na kayang irot. Idi kwan, ang sangit mo ton. Idi damagak na da problema na. Awan ko na namot. Maragsakan kanula ang tapinasyar ko. Iso ang makasangit. Kasta. Ket. Aday jay asawa na. Awan mo, tatang. Ang mga nagbabawin si murot iti day lalaki. Jak amo, tatang. Ngam, kasla-kasta iti panagawat ko. Ngam no damagak, no kumusta mo ti trato kan kuana ni Uncle Tonyo. Mayat ka numot. Ala. Santa na pagsaritaan ti inam. At daman gayam damagak kan kaanak. Anya ka di day tatang. Nukas pangarigan ta mga sawak manen. Kayat mo kadi. Basta laki ti dyan nasingpot asawaan nyo. Apay, anda ka din nabirukan nyo, tatang? Awan pay, damdamagak laeng. Mala, yung kagluton. At dakar ni tibaboy nga insangpet ko. Tangdan ko anak iparte. Kumusta kayon kininili, anak ko? Nasayat kami mat iti apo ko yun, nanang. Nakapasar kayo, mat. Adda ka di bagayo. Adda, anak ko. Imay ni Sandra iti balay. Anya mati imbagaday dya balang kantis kada kayo. Agbababawi iti naramid na. Nauyong kanon ito nyo. Agkabel no kasjay asaan ang makaluto. Wenno adda saan na ang maaramid at trabaho iti unag ti balay. Pagsasawan na ka no. Gunana. Dayta ti ganabon na. Siyak idi. Pulos ajak kinabil. Ita. Nakabirok lakit nga rod iti mangkabil kan kuana. Adda pa'y imbagana. Anya day tananang. Nukas pangarigan tagsublikan no. Awatom kadipay. Anya. Naibaga na day ta? Wan, anak ko. Anya ti desisyon mo. Kayat mo kadipay ti asawam. Talaga saan na ka makaturog ah. Malaglagip ko timbaga ni nanang. Pagsubliak nga ta ni Sandra no kas pangarigan. Ti babae nga inayayat ko. Jak pulos kinabil. Ngam na iturod nak aliniputan. Ita, kayat na ti agsubli kanyak. Sino nga'y day tagtuk-tuk-tuk arabrabi? Mabit lang. Marshall, pasensya ka.
Sandra, Awan sa bali pagkamangan. Pimanawag tamangan numapatay nak nito nyo. Nabartak ngamin. dara-dara ti rupam. Ala, umunag ka. Agyaman na. Apay, anya ti basol mo ken kuana. Takas tati naramid na ken ka. Liniputam ka di manen. Nagbabartakan na klang. Mararamid ko matamin at trabaho ito nagtibalay. Ngam kabilin naklataman. Oo na yan, Sandra. Jak pulos inaramid kan katikasta idi. Ita, nagsaba ka iti lalaki amang kabil kan ka. Pakawanan na ko, Mamarsya. Dap-dapak ti babawik iti naramid ko. Daytoy siguro ti karmak iti naramid ko kan ka. Pang-aasim ta pakawanan na. Dito'y ako mapay lang agyan. Diyakon kaya ti agsubli ti balay nito nyo. Amangan numapatay na. Pang-aasim. Awan sa bali papanak. Ala, hindi ka maturugan. Maturog ka iti seled ti anak ta. Agyaman agta pinasangbay na. Pasensya kan. Awan sa bali pagkamanga. Umay kayon ta nakaluto akon. Nelly anak, agtugaw ka dinan. Mangan ka nga umuna, sakbay amapan ka iti pagadalan. Inlutuan ka iti balon mo. Agyaman nak nana. O, Marshal, nakatakder ka mo ilat taditan. Agtugaw ka mo tamangan kan, sakbay amapan ka iti talon. May kawak lang. San matarumbang aramidam da ito'y? Pinasangbay ka lang dito'y. Tawan mo't tidagduma pagkamangam. Bay anak ko malatan nga aramidak dagitoy. Kas pang sulnit ko iti aduan nagbasbasulak. Ulit-ulitak tagkid daw iti pamakawan kada kayo. Aging ga amapakawandak. Ngem no sa andak amapakawan. Bay andaklat na kumaamakipagnaad kada kayo. Kan ikarik. Pagserbian kayo. Gaputada kayo ti pamilya. Awanan sa bali. Ulitak, pinasangbay da ka. Gaputawan sa bali papanam. Kat addakan ka, no pumanaw ka, ngem saan da ka, papanawan. Saan na napimanaw ni Sandra, Mr. Lonely? Kat ininot met, anapukaw tigurak ken kuhana. Gapo ta impakita natin na laos, nagbabawi na. Naasikaso itan nga asawa. Iso amin ang agtrabaho iti balay. Kung kunakpaikit din no maminsan. At damat pagsayaatan tinapasamak, tanagnakam ti asawak. Tuy pagayam mo, Marshal. Marshal, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. At daan ka, iti nabalitukan apanagpuspuso. Gapo tanaasyan kapailang iti asawam, iti likudan ti inaramid na ken ka. Hanggang ita, kuna managbalbaliwan ti asawam. Ala, sapay la kuma, tagtultuloy yan deta pa nagbalbaliw na, kat saan nan nga uliten, ti inaramid na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagayam nagpailingad itinagan a Marshal, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti matireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.
Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Margie, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda babae ti asawa, ket naaddaanda iti anak. Ket gapu taawan anak mi nga agasawa, inaklon ko ti ubing, ket siyak ti timmakder nga inana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Margie, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaturugan ni baby. Sangit asangit itay. Gaputa makaturturog. Nasayat mat nga ro ta nakaturugan. Saan ka na marigata na manguubba? Makay na nakamatan. Wonderwin. Kat, kumusta ti ina ni baby? Nag-abroad ka diya talaga? Well, Nasaya at mat. Tapno saan kayo nga agkit-kita? imbagak matan kan ka nga awanan na relasyon mi. Mababalaw na ka di. Ngala, saan ta napagsaritaan na ita? Ang mga no agapat naman. Sige. Huwag gayam. Kasano itan? Adda trabaho. Nasken nga adda matangdanan at taga-awir ken ni baby. Agikat kalangan iti trabaho. Tas ikan ti mangaywan kan kuana. Saan ang mabalin? Amumot akayat ko lahat at trabaho. Nga uray dakkel ti matmatgadam. Kayat ko nga damot kabukbukuda ka akwarta. O sige. Siya kon ti makaamong agsapol iti para aywan ka ni baby. O, kasano nga ipag? Sigurado ka kadi akayat mo apadagkalan ti potot ni Manong Darwin? Anya ngay nga rod. Kat kunamot ni Darwin ang nagabrodan ti ina ti ubing. Kat intalaknan kin ni Darwin ti anak da. Ay, una yan ni Manong Darwin aya. Iti dahit akinapintas mo. Nagbabahay pa hilaeng. Nasakit kanyak dayta. Ay, no siya ti kasta. Isina kon. Noel. Ops. Nelly kunam kanyak ipag. Nelly. Kasta Amom, agpadataan na pintas. Kat no siya ti agayat. Hoy, saan kunto apulos atuladan ti kabsat ko a babaero? Imbag ko ma, no babaero laeng. Nga madapay ebidensya, taad da anak na iti sabali a babae. Ala, bay amon. Ay ayatek nga minti kapsat mo. Iso ang mapakawan ko. Kuna naasaanan nga ulitan. Iso ngagtalakakan ko na. Okay, sige. Sapay ko mga rod, tamaagasanan ti pan nakapasakit mo. Nelly. Ay, hangam, kasano ko maamaagasan? Kat sikapayin ti mangaywan iti ubing abunga ti panagbaba iti asawam? Ay, nakakaloka. Saan abalin? Basta tinapatag. Agbalbaliwan ti kapsat mo. Kat, asino nga rudan tinangaywan iti ubing? Ni Noel akapsat ni Darwin. Naimbaglakit din tawan sa rak na itang. Kat, anyamot nga iti marikriknam. Kumusta ka? Amangan mat no adda sa bali apang panunutam. Akas ko maitian niya. Abalsam ti asawam. Awan matkit eh. Day talaang tatalagaan na sakit. Nang runa pa'y numakit-kitak ti anak da. Apay nga rod nga inawat mo pa'y laang ti ubing. Jessa. Amangan no agkibaltang ti panunot mo. Kat anya pa'y ti maaramid mo iti ubing. Mamati ka kadi ang maaramid ko ti kasta. Saan mo't kit di? Ang numaminsan, delikado nga agpungtot dagiti naanos at tao. Akas kumakan ka, naganos ka. Jessa. Ang sabagay, amok kit di asaan ka nga agaramid iti makadadaol matlaken ka. Wen, Jessa. Saan to apulos? Mala, at trabaho tan. Ingkan ijilamisaan mo. O sige, ituloy tanto ti agistorya inton lunch break.
Hello, Darwin. Dalaw bakat. Nakaawag ka man? At nasaragak ang mga iwan ka ni baby. Stay in latan, tapno awanan parikot. Kasta ka di? Imbagak nga umaitan. Sabtag to di paradaan. Taga-ano day ta tao? Babae ka di? Wan, inrekomenda ti gayom ko. O sige, inkanto nga rod sabtan ije paradaan. Wan bakat. Alang rod, kastapay. Bye. Sige, bye. Oy, asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ti asawa. Adan nakasarita na ang mga iwan iti ubing. Uy, talagamat nga iso tinagsapol iti taga-awer, ah? Sabagay, anak na dayjay. Ay, jak amunoan niya ti maibagak iti daytaan na saong. No apeng amin nga aging gaita, kat sa anak nga agsikog. Ala, saanen adayta ti panunutam? Alakit din, rumwartan, inta mangaldawan. Oy, anya ti pampanunutam, Margie. Di mo matan garawan ta in-order mo, akanam. Jak mo, Jess. Jak maawatan kirit na. Reklam, ada sakit mo? Nasakit ti ulo? Sana kasta. Kaslaad da sakit iti kaungkak. Nga oray pa'y naaklon kunti amin. Daitan ti ibagbagakkan ka, Margie. No apay ngamin nga imanugot ka ayawid ti asawam ti anak na. Jess, Nasakit mo't gayam para kan ka. Ang natural Asino aya ti misis amaragsakan nga adda anak nila kay na idirwar. anya itan ti aramidak. Kasla nagbabawi ak iti pangadeng ko. Kasano nga rod itan? Jak mo, Jessa. Basta tinapatag, di mo itulok ang makaaramid ka iti pakadadaalam, ha? Pasig kumaana saya ti panunutam. Saan mo nga itulok nga agarikan ka ti sakit tinakam? Taamangan no pakadadaalam to dayta. Oh, anda kamat gaya man ipag. Kunak man, wag overtime ka. Ay, jak mayulot yung trabaho. Ala, umay kan, sumrek ka. Adda di taunag damanong Darwin, kan tiyaya. Sige. Ay, mabit lang, Noel. Hmm? Saan tapay nga umunag? Kapaya kastoy tiriknak. Oh? Kasla ad-adan ti sakit amarikriknak iti barukong ko. Anya? Kaslag tibtib ba ayo ti barukong ko? Ay na, ang mga nubanog mula daytay ipag. Alakit din, umunagtan, taing kaag merienda. At dalinutok itahay a carbonara. Sige, agkapi-kapay manang. Agmerienda ka pa'y bakat. Nagabay kayo anak katugaw. Kasla agam-ammo kayon asigod. Ha? Kwa? No kasta, si Katiyaya ti ubing? Wen, manang? Anya tinagan mo? Fairly, manang. Iti kasta lang. Kasla saan ka ayaya? Akasla saan mong ammo ti agaywan iti ubing? Nalain ka nung agaywan iti ubing ni Feli, bakit? Iso nga minti para ayawan iti anak ti gayam ko. Kat, apay akayat na ti simurot kan ka? Kat addamat gaya man trabaho na? Adda ka nung aminan tay katugangan ti gayam ko. Iso asaandan akasapulan ti taga-awir. Kasta? Di ka agdanag, manang. Aywanak anaimbag ni baby. Iti day ta alangam. Kasla saan laang ati ubing ti aywanam. No di pa'y kat agraman ti amana. Margie, anya ka din ti sasawam. Sige, nasayaat mat nga rod no kasta. Sige, inakon iti silid tagpelosak. Apay adi ka matlarumwaran dito silid. Magantayon, nakaluton da Feli kan Noel. Nasakit ti ulo. Agtumar ka iti para iti sakit ti ulo Sige, umuna kayo lata namangan.
Mga anak tulat na mabisina. Apay kasla gumurgura ka. Pag ko na amakas na. Adda makagapo. Si kamot lang ang ti makasumbat iti dayta. Ala, umuna kami nga roda na mangan. Agkaba-kaba ka talaga. Diyak maawatan no apay akas to eh. Oh, kasano? Napintas ka di ti taga-aywan iti showman mo? Juan, napintas kan ub-ubingam iti siya. Panagkunakat saan ayaya day jay. Anya nga rod? Sa bali ti atap ko. Kasla iso ti ina jay ubing. Anya? Kasta siguro ti kayat asawan ti panagtibtib bayo. Pagkunaan mo takasta. Sa bali ti madlaw ko Jessa. Ajay yaya. Kat isumat laang ti ina ti ubing. Anya? Sige, aramidak timbag ang manang. Kayat ko apaliiwam aniimbag di tabalay nilo. No kasta arumor kami ngagtrabaho. No addamadlaw mo, ipakaamom kanya. Wen manang, Imbagak metan kan kati makagapo no apay. wen manang, maawatak. Kat di kagdanag, tawan pangibagak asabali. Tanarigat nga agpaiso ti machismis. Agyaman nakta maawatam nilo. Di kagdanag, itud ko titangdan mo. Oh, agyaman na ka nagsubli ka matla ang Darwin. Oh, Gaputa ka iliw kan, Feli. Agam, apay nga da ka di ti paraangan. Nakaturog ti anak ta. Iso nga inuray ka diti paraangan. Umay ka nga roda na. Ops, oo. Di naksakruyan Ang mga no maibatanak. Kan ang mga no ada makakita ka data. Uray adda makakita ka data. Daawan bibiyang nagiti ka aruba iti ka aruba na. Ala nga ron. Ipan na ko ni Jesselet. Hello, Nilo. Agkita ta? Sa dino? Sige, amok day di a restaurant. Umayak itamat laan. Bye. Jessa, rumarak biit. Oh, sa dino ti papanam? Agkita kami kini Nilo. Titinang danak nga agpaliiw ije balay. Kat, agander time ka. Juan, Jessa. Okay, sige. Aganad ka nga rod. At ebidensya manang, in video ida. Apay nga rod adi mo imbaga. Tanagdiretsong ak ije balay. Tapagikarwak ida. Saan ka ngagdarasudos? Ang mga ano niya ti mapasamakin ka. Kaya't ko ida makita iti akto. Awagam ni Noel. Ket da kayo adwa ti mang doktal. Narigat nagmay saka. Juan, awagak itamat lang. Aginayat ka. Tapno saan ang makadlaw dagiti awanan pa Ay na, awanan ba hindi talaga no bilang tapod nung adda relasyon da? Umay ka na. Aginayad na ang mangilukat iti rinaw. Mm. Adda matulbag ta. Iso ang makastrik talat na. Wan, ala, intan. Ipag, adatan dito ridaw ti silad ne Feli. Hoy, Dumata. Uy, bumangon ka ditan Darwin. Mabisina kon. Agorder tayo ti kanan ta. Kamas sa dutak nga biluto. hoy. Apay malingig guyod na. Iliw ka man. Ay Siga na. ha. Pilyo ka talaga. Nakarecord dagiti sa uta. Kat i-video ida apamon nga ilukat mo ti rinaw. O sige. Mga nonsangit. Sige. Kalaatam alukatan ti rinaw naman. O sige. Hoy! Oh my gosh! Hoy! Naka-video kayo ato. Adan na batad nga ebidensyak. Idarum kayo, manglilipad! Pangasim, Margie. Agpalawagak. Anya pa'y laang ti palawag mo. Kat nagbatad anak kitak tilang ayo adwa iti kama.
Margie, Saan ang mabalinday to'y Darwin? Idarum kayo! saan ko ma? Pangaasim, tadi mo padakarin na ito Ornusan ta kumara ito Pumanawak dito'y balay. Ngam agsaga na kayo. Tatalagang idarum kayo! O sige, dito'y kapailaan nga agnaed, Ipag. Di ka kayat apanawan. Kapsat ko ang agpaiso ni Manong Darwin. Ngam diyak kanunungan ti inaramid na. Noel, Agudwata iti abang iti dayto yung apartment. Sagay sa tamat iti seled. Isungawan parikot. sige. Ipag. Kinasaritak ni Manong Darwin. Sakbay nga imayak dito'y pagabangan ta. Kat imbagak, ano di na kayat nga agdarum ka? Naskan nga isina ng ti babae na. Kat, uwan ko na. Pagawidin na kanuda feli ije lugar da. Kat sandan nga agkita pa'y. Kot, dayjay pinagsasawak pa'y ni Feli. Noel, apay akas to'y tinagbanagan ti relasyon mi nga kasawa. Baso ni Manong ko daytoy. Babaero namin. Nagsakit. Kasladyak maaklon. Awan ti amo ka nagkuranga. Tapno kas to'y ti aramidan ti kapsat mo. Pang-asim, Ipag. Pagkalmaan pala ang tirik na. Agpanunot ka na imbag iti rumbang nga aramidam. Pang-asim. Di na ko mairaman, Mami, diyak mat kanunungan tinaramid ti kabsat ko. Sikalat at Ipag ko. Di kagda nag-ipag. Tumulong nga. Tapno maurnos ti relasyon yung agasawa. Ipag, saan ka kuman nga agdarom? Pagkawanam kuman ti kabsat ko. Saan akon ang nagdarom, ket napakawan ko ni Darwin, Mr. Lonely. Inem abulan ng tinapalabas, ket nakaikadeng akon asa anak a makisinublian ken kuana. Nga oray pa'y sumarsarong karmet, iti apartment mi, iti kabsat na. To'y pagayam mo, Margie. Agyaman nakpagayam Margie, iti dayto apakasaritaam. Nalaka ti mamakawan. Ngem nagtalinaed lata ti sugat. Ano malagip mo ti pannakalipot mo, ket agutot. Ala, noan yaman ti pangedeng mo, sikalat ta ti makaam mo. Basta lakit di ammom, apagsaya atam. Bueno, papagayam, mingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan a Margie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.